Bwanyima y'okuhurira ebi twabitamu enkaito kuza omu maka g'omugurusi omuri Kashari South omu kyaro kya Bubaare nikwo kutugambira oku byatandikire. Batuheereze sente ezo zoorora abaana aba nyowe nkuzire nkuzire n'omukazi wangye yaakura twarengwa kworora abaana. Aba abaana tibakahuumurikire nooreeba obujwaro obu barikujwara sente za ishebo ziri Kamukuzi ziremereire. Ndi aha nimbonabona abaana haine akabatsigaho. Ogu naagira ngu we nka we taine bwekoro kandi abaana b'omugyenzi obwa hati tibaine kiyamba. Ekyandemiise nkateekateeka omuntu ku orikuza kutunga sente zaawe zaaruga Kampala babanza kukweta omu ofiisi nari nibazita aha kawunta, zikabaire ziri aha kawunta itwe tuzayo tuzakiira kwonka tizikabaire ziremeire omu ofiisi okashusha oti omuntu weena ahuumura nari agira ki aza kusayininga omu ofiisi n'okuza kweshengyereza kuteeka amaju. Katamunanwire naagira ngu kwiha omutabani afa atuura naatambura bwira bwasheesha arikuronda akasiimo k'omutabani kwonka naagageera tihaine ki yaarareebire. Kaabuke naaguma nimuteerera esimu yaagira ngu tinyine rusa rw'okwihuza sente ezo ahabw'okuba tiitwe twahiire omusika. Bwanyima y'okuhurira ebi byona twatahirira ofiisi ya Diisi wa Mbarara n'obu turaabe tutaine ou twashanga omu ofiisi egi kwonka twagamba na Diisi aha simu aha nshonga egi. He can even go to ministry of public service coz nitwe sente nituziha omu finance, finance zirabya omu ministry of public service ku cateringa those cases. Instead of him going to radios he should go to ministry of public service. The whole ministry is there to help abantu nkaabo abaine ebizibu nkebi. Chairman w'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti ya Mbarara we naagira ngu enshonga ezi naazimanya kwonka omushango yaaguta aha ntebe ez'ahaiguru omu gavumenti obutafayo kutereeza enshonga egi. Burasi I picked interest in his case because he is an old man, very very old, when I found him walking in the corridors I got interested so I even drove from Mbarara to Kampala. It is a system issue, it is not only that Kanamunanwire, even my former head teacher also is suffering the same. Gashakwa Chiru Ramadhan.